Nunatsinni 18-ileereersimasut pinngitsooratik sakkutuusussaatitaalernissaat pillugu Folketingimi ilaasortat Dansk Folkepartimeersut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarput. Tamannali nunatsinnit isumaqatigineqanngilaq. Det er en beslutning, som også skal ske i Inatsisartut. Inatsisartuni naalakkersuisunilu tamanna aamma aalajangerneqartariaqarpoq Folketingimiinnaanngitsoq. Ataasinngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Mittarfissat aallarniutigissavagut. Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq mittarfiliornissanut pilersaarusiortoq Kalaallit Airports A/S matoqqavallaartumik ingerlatsinerarlugu uparuarneqarpoq. Sulinerli suliallaffissornikkut ingerlanneqarmat annertunerusumik oqaaseqartoqarsinnaanngitsoq Kalaallit Airports akissuteqarpoq. Qaqortumi mittarfik nutaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat. Tassa tamakku Kalaallit Airportsimit pilersaarusiorneqarput. Massakkumut pilersaarutit malillugit suliagut ingerlapput. Pilersaarutit malillugit suliat ingerlanneqaraluartut sulinermi paassutissiinerunissat maqaasineqarput. Tassa Kalaallit Airportsilli aatsitsikkamik ataasiarlutaluunniit tusarsimanngilagut sumut killinnerannik qanorlu inuiaqatigiinnut sunniuteqassanersoq taakkua mittarfiit tallilernissaat eqqarsaatigalugit. Tamannalu Inatsisartuni ilaasortamit taperserneqarpoq. Paasissutissiinerusoqartariaqarpoq killippunni mittarfitassannut tunngatillugu. Taanna inuiaqatigiinni tamanna kallavaanera angallannik aaqqissuusseqqinnissaa isumaqarpunga pisariaqartoq paasissutissiinerunnginneranissaa. Maannali sulineq allaffissorfiusoq Kalaallit Airportsimit oqaatigineqarpoq. Massakkumut killillugu suliagut eqqarsaatigigaanni, allaffissornerujussuupput. Taavalu aatsaat decembarip aallaqqaataani 2016-imi Kalaallit Airports pisortassaanik atorfinitsitsinikuulluta. Taannalu qaammatit marluinnaat massakkut sulivoq. Massakkut suliffeqarfiup taanna piareersarnissaa ingerlappaa. Naak piareersartoqaraluartoq. Naalakkersuisuni apeqquteqarsorniarpunga ammanerusumik sulerisaqarnita ineriarlunga killippiit inuiaqatigiinni paasissutissiinerinnammi malitseqartinneqartariaqarnera pisariaqarpoq. Kalaallit Airportsimit paasititsiniaanissat pilersaarutigineqanngillat taamaattorli. Massakkoqqissaaq pilersaaruteqanngilagut kisianni qularnanngilaq illoqarfiit taakku pineqartut, qanilleriarutsigu pilersaarutit qanoq isikkoqassanersoq peqataatitsinissaarput takkukkumaartoq. Qaquguusinnaasarput? Massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara kisianni upernaaq ingerlanerani, nalunarumaanngilaq. Aksiaataleqatigiiffik Kalaallit Airports A/S Naalakkersuisunit siorna juulip aallaqqaataani pilersinneqarpoq. Pilersaarutit malillugit Ilulissani mittarfiup tallilerneqarnera 2019-imi aallartissaaq. Nuummi mittarfiup tallilerneqarnera taamatullu Qaqortumi mittarfiliorneq aappaagu aallartinnissaat naatsorsuutigineqarlutik. Taavalu ataatsimeersuarnermut. Inuit Ataqatigiit sapaatip akunnerata naanerani ileqquusumik Ilulissani ataatsimeersuarnerminni siulittaasortik Sara Olsvig siulittaasunngorteqqippaat. Eriagisassagut taakku Sara siulersorniakkit. Naak Inatsisartunut qinersinermi kingullermi Inuit Ataqatigiit Sara Olsvigimik siuttoqarnermi nalaani 1,2 procentimik kinguariaateqaraluartut ileqquusumik ataatsimeersuarnermi unammillerteqarani siulittaasutut qinerneqaqqippoq. Siulittaasunngornermilu neriorsuutigaa innuttaasunik katataqarani namminiilivinnissamut sulineq ingerlanneqassasoq. Pingaarnertut ingerlanniagarput tassaavoq nunatsinni siuarsaanissaq, alloriaqqinnissaq, inunnik katataqarata. Tassa namminiilivinnissamut aqqut erseqqippoq, suliarissavarput sukumiisumik, peqqissaartumik, pingaarnertullu aamma inoqatitsinni, nunaqqatitsinni katataqarata. Taamatut oqarnitsinni, tunngavigisarput tassaavoq naligiinnerulernissamik anguniagaqartariaqarpugut, taannalu timitalersussavarput. Allanit unammillerneqarnani siulittaasutut ingerlaqqittup nunaqarfinni aqutsisut immikkut aningaasanik aqutassalernissaat sulissutigisassatut pingaartitaasa ilagaat. Nunallu siuarsarniarneqarnerani innuttaasut tamakkerlutik suleqataanissaat kissaatigalugu. Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimut qinersinissamut aprilip sisamaani pisussamut piareersaleruttorput. Nalinginnerulernissamut oqariartuuteqarnerput ima aamma timitalertussaavarput atukkatigut inuit pissakinnerit ingammik eqqarsaatigalugit aammalu nunaqarfiit illoqarfiillu minnerit oqartussaaqataanikkut nukittorsaqqinnissaat taanna annertuumik suliarissavarput kommunimut qinersinissamut aggersumi. Ulluinnarni oqartussaaqataaneq nunaqarfimmiut aningaasanik aqutassaqarnissaanik malitseqartinniarneqarpoq. Nunaqarfinni aqutsisut oqartussaaqataanerat ulluinnarni aningaasanik aamma aqutassaqarnissaat ulluinnarni nunaqarfinni inuit najugallit atugaannik toqqaannarnerusumik aamma sunniuteqaqataasinnaanissaat taanna kommunini massakkut tallimanngortussani assigiiaarnerulersissavarput. Nunaqarfinni aqutsisut toqqaannarnerusumik sunniuteqaqataasinnaanerisa saniatigut illoqarfinni oqartussaaqataaneq annertusarniarneqartussat ilagissavaat. Illoqarfiillu minneri aamma najukkanik ataatsimiittaliaqalernissaat siammassavarput. Ataatsimut isigalugu kommunalbestyrelsinut qinersinissami kommunerujussuarni innuttaasut oqartussaaqataanerunissaat Inuit Ataqatigiinniit anguniarneqarpoq. Pisariaqavissutut isigaarput nunatsinni ineriartorneq siuariartornerlu ingerlatassarput tamanit peqataaffigineqassappat qanimut oqartussaaqataanerup aamma nukittorsaqqinnissaa. Angut inuusuttoq 18-inik ukiulik Sisimiut ungasinngisaanni qimuterallatsilluni ajutoorluni arfininngormat ajunaarpoq. Angut inuusuttoq ajunaartoq atuarnerminut atatillugu Sisimiunut tikeraarpoq. Danmarkimeersuusorlu politiit KNR-imut uppernarsarpaat. Sisimiut ungasinngisaanni Kangerluarsuk Tulliup eqqaani arfininngormat ajutoortoqarmat politiit kalerritsipput. Angut inuusuttoq annertuumik ajoqusersimammat nukingertumik Sisimiut napparsimmavianukaanneqarpoq. Tassanili uummarsarneqarsimagaluarpoq iluatsinngitsumilli. Sisimiuni politiit KNR-imut taama paasissutissiipput. Akunnittarfinni unnuisut aatsaat taama amerlatigaat. Akunnittarfinnimi unnuinerit 1994-imi nalunaarsorneqartalermatali siorna unnuinerit katillugit 240.631-usut aatsaat taama amerlatigaat. Unnuinerinnaanngillalli aamma unnuisut ataasiakkaat siorna 96.222-usimapput. Taakkulu 2015-imut sanilliukkaanni 10,1 procentimik amerlanerupput. Aatsaallu aamma taama amerlatigisut akunnittarfinni unnuisarsimallutik. Kalaallit Savalimmiormiullu sakkutuujisussaatitaasalernissaat pillugu Dansk Folkepartimit Folketingimi ilaasortat Søren Espersen, Marie Krarup aamma Martin Henriksen Folketingimi aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarput. Siunnersuuteqarnermi tunngavilersuutigineqartut ilagaat naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunat pingasut naligiittut inissisimammata. Taamaammallu innuttaasut sakkutuujisussaatitaanissamut periarfissanut tunngatillugu assigiimmik pineqartariaqarlutik. Dansk Folkepartimiit siunnersuuteqartut namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitap nalunaarusiaa 2003-meersoq innersuussutigaat. Tassani allassimammat naalagaaffeqatigiinni inuit ataatsimoortut pingasuusut illersornissaqarfimmut upalungaarsimaniarnermullu ilaasariaqartut. Danskit sakkutuujisussaatitaapput, tassa imaappoq danskit ukioq 18-iliiffissaminni illersornissamut ulloqartillugu pinngitsooratik aggertussaapput. Sakkutuujunissamullu piukkunnarnersut misilitsittarlutik. Piukkunnaatilli tamarmik kisitsimmik makitsisarput, sakkutuujisussatullu allaqqasumik makitsisut pinngitsooratik ikinnerpaamik qaammatini sisamani sakkutuujisussaallutik. Sakkutuujisussatut makitsinngitsoortut namminneq piumassutsiminnik sakkutuujumasinnaapput. Kalaallilli sakkutuujisussaatitaanissaannut siunnersuut nunatsinnit Folketingimut ilaasortaatitatta isumaqatiginngilaat. det er en beslutning, som også skal ske i Inatsisartut. Inatsisartuni naalakkersuisunilu tamanna aamma aalajangerneqartariaqarpoq Folketingimiinnaanngitsoq. Eqqaamaneqartariaqarpoq kalaaliusugut illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi issiaqataaginnatta. Tassanilu sakkutuujusussaatitaaneq pillugu aalajangiisoqartarpoq. Tamannalu pillugu aalajangiisoqassappat issiaqataasariaqarpugut. Aalajangiinissamut maanna ilaatinneqanngilagut isumaqatigiissuteqarnermimi matut matoqqatinneqartarput. Minnerpaamilluunniit issiatitaqarnissatsinnik piumasaqartariaqarpugut. Erseqqissarneqartariaqarpoq aamma aallaqqaataani sakkutuujusussaatitaanerussanngimmat. Namminerli kajumissuseqarneq aallaaviusariaqarpoq illersornissap iluani piumasut ilinnialersinnaasariaqarlutik. Inatsisartuni sillimaniarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Vivian Motzfeldt Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaatsigit. Kalaallit sakkutuujusussaatitaanissaannut siunnersuut Folketingimi aalajangiiffigineqartussanngorpoq. Piffissanngorpa kalaallit sakkutuujusalernissaannut? Taama isumaqanngilanga, aamma isumaqanngilanga qulequtaq taama annertutigisoq Folketingimi kisimi aalajangiiffigineqartariaqartoq. Taamaammat qulequttat taamaattoq sammineqassappata, nunatsinni taanna uagut nammineq aalajangigassaqarput, nunalu namminersulivikkusuttoq siunnerfimmini soorunami upalungaarsimanermik, imartaminillu nammineq nakkutiginnissinnaatitaanermik taanna pisissaaffeqarpoq annertoorujussuarmik innuttaminik akisussaaffimmi kivitseqataatitsissalluni. Kisianni sakkutuujunermut tunngasoq isumaqanngilanga Folketingimi taanna aalajangerneqarluni nunatsinni atortussaalersinneqassasoq. Taanna nunatta nammineq aalajangigassarivaa, taannalu Inatsisartuni inuiaqatigiinnilu oqallisigineqartariaqarpoq. Vivian, uani namminiilivinnissaq nunatsinni sulissutigineqarpoq aamma namminiillu eqqaavat. Namminiilivikkutta sakkutooqarnissaq pissusissamisuunnginnami? Isumaqanngilanga uagut nunatut sorsunneqanngisaannartutut sakkutooqarnissamut siunnerfeqartariaqartugut. Nunarparujussuaqarpoq namminersulivinnikunik sakkutooqarnata inissisimasunik. Aamma ullumikkut killiffigisatsinni isumaqanngilanga uagut nunatut pisissaaffigigipput sakkutooqarluta inissisimassalluta. Kisianni pisissaaffigaarput imartatsinnik upalungaarsimanermillu kivitsisinnaanermik piginnaasatsinnik qaffassaasalluta. Tassani aamma pingaaruteqarluinnarpoq eqqaasallugu ukiorpassuarni nunata avannaarsuani, Tunumi avannaarsuani Sirius Patruljat, tassani inissisimatitaqarpugut ukiorpassuarni qallunaani makkuupput uagut nammineerluta suliassaq kivissinnaasagut aammalu kivittariaqakkagut. Uani imartatsinni upalungaarsimanissaq eqqarsaatigalugu pinngitsoorani sakkutuujusussaatitaalissagutta namminiilivinnissatta tungaanut taakku ilinniutissatut qujarutigiinnarsinnaanngilagut. Isumaqanngilanga qulaaninngaanniit aalajangiinerit qujarutiinnarlugit tigusassaasut. Tassa oqareernittut nunatta nammineq taanna aalajangigassarivaa massakkullu tunngaviusumik inatsit suliarineqassasoq siunnerfiuvoq, tamakkuuppullu aamma qulequttat avaqqunneqarsinnaanngitsut aammalu qaqinneqarumaartussat. Taamaammat oqariartuutit ersarissut taanna uanga apuukkumavara, tassaasoq uagut akisussaaffik taanna nammineerluta alloriarfitigisassaraarput qulaaninngaanniit oqariartorfigineqarnerput aallaaviginagu. Vivian Motzfeldt, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip innuttaasunik nunanit arfineq-marlunneersunik USA-mut iseqqusiunnaarnera eqqartuussiviup atortussaajunnaarsippaa. Nunat arfineq-marluk annermik muslimeqarfiusut, tassaasut Iranip, Irakip, Somaliap, Sudanip, Syriap, Yemenip Libyallu innuttaasui USA-mut ulluni 90-ini isersinnaajunnaarnissaat Trumpip januaarip 30-ani atsiornermini atuutilersikkaluarpaa. Tamannali eqqartuussiviup sulianik ingerlatitseqqittarfiup sapaatip akunerunngitsorluunniit atorunnaarsippaa. Præsidentillu eqqartuussisup taama aalajangernera kamaatigaa. Paasisinnaanngilara eqqartuussisup nunarput taama ulorianartorsiortissinnaammagu. Arlaannik susoqassagaluarpat pisuujumaarpoq. Inuit isaaginnavipput, tamanna ajorpoq. Trump Twitterimini taama allappoq. Nunarput ukioq manna kisimi aperujussuarsimanngilaq. Afghanistanimimi aperujussuarnerata kingorna aputitsisoqattaarput. Maannamut inuit 119-it ajunaarnerannik kinguneqartumik Afghanistanimi sapaatip akunnerata naanerani ullut pingasut apersuarpoq. Tamannalu aputitsisoornerinik arlalitsigut kinguneqartarsimavoq. Illoqarfiup pingaarnersaata avataani illoqarfinni 34-usuni 22 aperujussuarfiusimapput. Najugaqarfiillu taakkunaniittut katillugit 190 aseruatitersimapput. Inuit 90 missaanniittut aqqunartitersimasut. Najugaqarfiit arlallit orninneqarsinnaanngillat, annaasiniartartullu taakkununnga apuuteriarpata aqqunartitersimasut ajunaarsimasullu amerlisinnaanissaat annaasiniartartut aarleqqutigaat. Nunatsinnut uteriarluta timersornermut saassaagut. Futsalimi nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat B-67 hold 1 sapaatiummat pissartanngorput. Futsalimi angutit inuusuttut U21 ullut sisamat Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi unammersuarnerat ippassaq naggaserneqarluni. Nuummiut angutit inuusuttut B-67 itsip isikkamik arsaattartui pissartanngorput. Kaassassuup isikkamik arsaattartui Maniitsumeersut sølvinnattut. Nuummeersullu NUK bronzinnallutik. Sisimiuniit SAK, Uummannamiit FC Malamuk, Nuummiillu B-67 2 unammersuarnermi aamma peqataapput. Nunatsinni angutinut inuusuttunut futsalimi pissartanngorniunnerit naammassineqarmata arsarluarnerpaanik aamma nersornaasiisoqarpoq. Siullermilli finalertut takusaqarfigilaaqqaariartigit. Isertitseriarnerit, pissanganeq, isertitsisoqaraangallu nuannannersuaq. Unammisut mumittussanngornerini B-67 itsi Kaassassumut 3-1-imik siuaqqavoq. Tamannali nikeriaannaavoq. Kaassassummiut pitsaaqigamik aamma angoriaannaavaat. Tassa pissanganaqaaq, siuliartorujussuupput aamma nukittoqatigipajaartorujussuupput. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartiinnaqaaq. Kaassassuk isertitsivoq. B-67 itsilli 5-2-mik Kaassassumut ajugaavoq. Kuultinnattut, sølvinnattut, bronzinnattullu ujaminnapput. Ukioq mannalu arsarluarnerit holdianut ilannguttut immikkut assilineqarput. Pissartanngortut tusarfigilaariartigit. Fantastisk. Helt vildt glad. Misigisaq tupinnaqaaq nuannaarnaqalunilu. Angusaqarniarluta piffissami kingullermi sungiusarpugut. Angusarpullu assut ilorraallannarpoq. Det lykkedes. Jeg synes, det gjorde de rigtig godt. Iluatsippoq ajunngilluinnartumik arsarput, tamannalu nuannaarutigeqaara. Ari Hermann B-67 itsimiit 12-inik isertitaqarluni isertitaqarnerpaatut nersornaaserneqarpoq. Saniatigullu ukioq manna arsarluarnerpaatut toqqagaalluni pissartanngorporlu. Nuannaartorujussuuvoq, qilallinnartorujussuuvoq eqqarsaatiginikuullugu, ullaarullu pissanganikuullugu nuanniitsumik. Taava ajugaalluni assut oqiliallanneq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Japanimi aputissaaleqinngitsorsuupput, ullunimi makkunani snowfestivalertoqarpoq. Assini apummik sermimillu ilusilersukkat alutornarluinnartut ilaatigut internetti aqqutigalugu tusaamasaalersoq PPAP-mik erinarsuusiortoq assilillugu aamma ilusilersorneqarsimasut takusinnaavasi. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.